my subscribers, my followers, komaso komaso my views. Ndi mmene mwachipangira set channel chanu. Lero guys tiphunzitsana kuti kodi tingapange bwanji ndalama Facebook, TikTok komaso YouTube. Zonsezo tikhala kuti tikhala tikuzibwereza kuti kodi tingamapange bwanji ndalama. Komaso pali ena kuti anapangidwa ma channel awo anapanga monetize koma pakali lero lisakuziwa kuti kodi ndingamalandire bwanji ndalama zanga pa YouTube or pa TikTok or pa Facebook koma ali ndi ma followers okwanira kuti ayambe kulandira ndalama. De guys zonsezo tikhala kuti tikuzipanga tikhala tikuphunzitsana kuti kodi tingapange bwanji. De topic yathu ya lero yoyamba tikuyambira YouTube. Kodi tingapeza bwanji ndalama pa YouTube? Kodi ma channel ngati ena simunaonere ma video ena pali video zina zoti ndinaphunzitsa kuti kodi tingasegule bwanji ma email, kodi tingakhale bwanji kuti tisegule YouTube channel. Lero tingopanga review pang'ono sitipita patali ndi za zopanga channel. Lero tifuna tiphunzitsane kuti kodi ma settings tingapange bwanji, setting yake tingayipange bwanji kuti mpaka na ma subscribers achuluke, mpaka na ma followers. Kodi title tingamayimbe motani, kodi title izikhala kuti urani ikutheka bwino bwino. Let's go to it guys. Ngati muli magwisa ntchito phone, mulowa mupita kuchani ku Chrome, mukalemba ngati simunasegule ka chanchani mungolemba mungopita ku Chrome ndikupanga ndikalemba youtube-studio.com. mukalemba youtube-studio.com ikutengerani kwina kwake let's see, ikutengerani kwina kwake ikuonesani ngati phone iliyonse gazi imakhala ndi YouTube komanso imakhala ndi email. Phone iliyonse imakhala ndi YouTube komanso imakhala ndi email. Ne ngati phone yanu ili ndi email mungopanga YouTube Studio, mulowere ku Chrome or Google, mungopanga youtube-studio.com. mungopanga youtube-studio.com ikutengerani kumene koko poyambirira pomwe itakutengereni mpoti ngati simunasegulepo channel ikutengerani kuti kodi email yanu nditi. mukangolowa email imeneyo ndiye kuti muli mwalowa ku channel imeneyo ndiye kuti mwasegula channel. In simple channel ndi chani? Ndi Gmail. mukangosegula Gmail ndiye kuti muli ndi channel. Koma tingapange bwanji settings sopano kuti chikhale channel chenicheni cha ku YouTube. Ndiye chinthu choyamba guys, neso ndikulowa ku studio. I think imene ndayankhulira mukuyenera kuti mwalowa ku studio. Ine ndikugwisa ntchito laptop ndiye sindipangaso zoti youtube.com. koma ngati mumagwisa ntchito mafoni tayilembeni youtube-studio.com ku Chrome kapena ku Google. Monga mene channel chimenechi chindangopanga kuti tiphunzitsiranepo chophunzitsira basi ndiponya kuma videos. mukangofika pamene papo guys, chinthu choyamba chomwe mumapanga mukaona mafoni anuyo ngati mumagwisa ntchito phone, mukaona mbali mwachani mwa fonimo pena pasi pamusipa pali settings, pamusipo pali settings. ndiye kuti chinthu choyamba tikupita pa ma settings omwewo. mupaona pena pake poi pamusipo pali kaalo ngati kama settings, sanayimbe kuti settings koma pali kaalo ngati kama settings. ndiye tikafika kumene ku guys chomwe timapanga chifukwa channel chanu simunapange set china chilichonse, chinthu chomwe mumapanga ndi apa ndifuna ndibwerere kumbuyo pang'ono kenaka tizipitiriza kuti kodi ma title athu tingamalembe motani. ndiye tatiye ndibwerere pambuyo pang'ono kuti mwina mwake amene sitili limodzi ationere. koma ngati mufuna ma details onse mukhoza kumaonera video ili pamusipa, or mukhoza kungolemba comment section video yomwe timufuna tikupangireni. ka mukuvutika kupeza kuyamba kulandira ndalama, ka mukulephera kusegula Google AdSense kuti muyambe kulandira ndalama pa YouTube, ka ku Facebook, ka ku TikTok, ndiye kuti zonsezo mukhoza kumalemba. ndiye chinthu choyamba mukafika pamene popo mumabwera pachiwiripo palembedwa channel, mukapita pa ma settings imakutengerani pamene papa. ndiye ikakutengerani pamene papa ndiye kuti chomwe timapanga chachiwiri ntoti timalowa pa channel. tikalowa pa channel, for channel chanu choyamba chimafunika kuti mpange verify china chilichonse kuti ziyambe chikutheka bwinobwino. Otherwise samakuvomerezani kuti muzitumiza ma videos opitirira 3 minutes. mangotumiza ma video ya 2 minutes ikachanchani. koma ngati mufuna muyambe kutumiza ma video yoti azidusa 2 minutes ndiye kuti ma settings ake ndi kumene koko. timapita pa features eligibility. mukafika pa mapeto mukapanga pa chani, mukapika ma settings mafira pa general, mumadusa general, mumabwera pa channel pamusi pachiwiri. ndiye mukafika pa channel pa channel mabwera pa features eligibility.
mukafika pa features eligibility chinthu choyamba imakhala kuti mmangovomerezedwa kuti mupange ka video kena kake. Pachiwiri imapanga kuti muike namba yanu poyambapo imakhala kuti akuvomerezani mukasegula channel chija poyambirira amakuvomerezani imeneyo imakhala yosavuta. Koma pachiwiri pachitatu pamene pamafunika kuti inuyo mpange chani mupange verify. Ndipo upanga verify pamene popo chomwe chimafunika zomwe ndikuyankhula zedi. Pachiwiripo pamafunika nambala. Ndiye mukapanga chimene chocho cha nambalacho mumakhala ovomerezedwa kupanga video ya more than 15 minutes. More than 15 minutes, you see? So yeah guys, pali majana poyambapo kangokhala kuti mwasegula channel chimakhala kuti at least chatheka kale pamenepo. Koma pa number 2 ndi pa number 3 pamenepo pamafunika ma verification kuti muyambe kupanga kutumiza ma video atali chomwe chimafunika pamenepo ndikuti mupanga chani muyika namba yanu amakutumizani kodi ku namba kwanu, akatumiza kodi mmangolowesa kodi iyo ndikuti zatheka. Ndikuti muzitumiza ma video koma atatu pasiku. Nde bwino wa zimenezozo. Ngati simunapange verify number 2 ndikuti muzitumiza video ya 3 minutes singaduse mmene popo kumapita mwamba. Kati mina 7 koma kuti ngati mufuna muyambe kuponya ma video atali nde timapanga verify pa number 2. Ngati inuyo mumapanga ma video mina more than 4 pa siku timapanga verification number 3. Verification number 3 imayendera chani imayendera guys ndikuchisiya pamene popo kuti muziziwerenga bwino pali advanced features, intermediate features. Intermediate features ndi number verification imeneyo ndiyoti muzitumiza ma video atali ayona. Komanso mukapanga intermediate features ma video atali ndiye mukabwera pa advanced features imeneyo makhala kuti mwasegula china chilichonse koma ngati simunapange ndiye kuti pasiku simungaponya ma video atatu ayona. Ntchito yake ndi imeneyo. Koma ya number 3 tikuzopanga explain koma ngati channel mwangochiyamba kumene ndiopanda ntchito kwambiri chifukwa ndi video verification or ID verification. Kuzopangira ID kuzopanga ka video kafupi ndikupanga chani koma kwa ineyo ya simple ndimati ndi video verification. Video verification imandikhalira bwino sivuta chanchani ayi. Nde tibwere pamene popo tichoke kumene koko tibwere kuma upload features. Panopa simungapange koma zinthuso zofunikira kwambiri ndi ma settings abwino chifukwa mukapanga kunyani ngati kumene koko ndi kuti title china chilichonse makhala kuti mwachipanga seti simuzavutika popanga potumiza video yanu. China guys tikamapanga video tikamapanga title tichoke kumene koko tiyesere ngati tikuyika mukafuna kupanga upload apa ndingoyesera china chilichonse chomwe chili mu laptop mwanga. Ma settings I think tathana nawo koma ngati mufuna mwina mwake channel cho mangochisegula kumene mufuna customization mufuna mupange msinthe maina ka chanchani muike mafoto ndeti mabwera pa customization muone dashboard yo pamwamba mbali muli dashboard yo mukasika musi pang'ono muli customization pena pakalimba kuti customization. Pa customization imbo pamene mwina mwake mungabwere kuyamba kusintha ma details a channel chanu. Ngati channel chanu mwachilemba koma sitinapange sichikuoneka bwino ndikuti mbwera pa customization. Customization ndikomwe mungasinthe chani apapa tikhoza kusintha chani zina la channel ngati apapa kuti channel name koma zimene zizamavomereza pa 14 days umasintha kawiri ndikuti ngati mwasinthaso ndikuti muzasinthaso after 14 days ayona. Ndikuti pachani apa mukhoza kusintha zina lanu la channel bwino ndikuti pamene popo zatheka. Kwina kupanda ntchito mukhoza kuyika description guys is something that imafunika izilongosola chomwe channel yanu imapanga sikuti imathandiza ma viewers koma imathandiza anthu aku YouTube omwe amatumiza ma video anu kuti kodi video iyi ndi yachani, video iyi ndi yokhuza zandani ndikuti tizitumiza ku anthu omwe amakonda ndani zinthu zachani. Ngati niwe mukuonera nyimbo za Malawi ngati munaonerapo
tikalowa ku nyimbo za Chimalawi tikapanga search nyimbo za Chimalawi kumusi kumabwera za Chimalawi zokha zimakhala kuti description komanso ma keyword tifika kumene koko komanso kuti mwina mwake chinthu chimuchivesese kwambiri mukhale kuti ma video ambuyo munaonerapo ndiye tikungopitiriza koma ngati simunaonerepo guys talimbani mu comment section kuti ase ineyo sindikuvesesa apo ichi chine sinavesese ndikuti zikhala bwinobwino tipanga video yanu yaying'ononso mwina just to explain chinthu chomwe mwatani chomwe simunavesese. Yeah, description guys, like zomwe timapanga ine za news ndimakonda kwambiri za news. Description choyamba timati ngati channel changa timayika channel chanu, like for me it's Malawi News 24/7 ndikuti ndipanga kuti Malawi News 24/7 channel ichi ndi channel chomwe timakupasira Malawi News 24/7 ichi ndi channel chomwe timakupasirani zinthu ngati timapanga masewera awa timapanga izi ayiona ndi pamapeto pakepo timangoyika conclusion kuti basi don't forget to subscribe mungokalimba ngati kachizungu chonje basi don't forget to subscribe because ukalimba mchichewa kenako uzikalimbanso muchizungu. Don't forget to subscribe, like, komanso share kuti anzanu satani avere nayo. Ndi description imeneyo ndiye kuti ili bwino. Ngati description yanu mwina mumapanga za chizungu, ngati mufuna description yabwino timangopita ku ChatGPT, ngati munamvapo ungopita ku Chrome ukangopanga ChatGPT ndi kulemba oro mchichewa so imalemba. Ngati simatha kulemba description mungopita ku ChatGPT mukafunsa kuti ndikupanga za ndale ndiye ndikufuna mundilembere description basi amalemba mchichewa salembanso mchizungu. Mukafunsa mchizungu amalemba mchizungu, mukafunsa mchichewa amalemba mchichewa. Kumapeto kwa video iyi ndikuwuzani kuti kodi tingapange bwanji kuti tikalembese title kapena description pa ChatGPT zimaphweka mango cho umene kuja kupanga kopi ndikuzachika pamene popo ayona. Yeah, ndi pamene popo pa description guys tapanga explain. Yeah, I think easy mukangopangira ku ChatGPT muyiona pamapeto pake tikamamaliza video iyi ndikuonesani kuti kodi mungapange bwanji kumene koko mumakafunsanso china chilichonse mchichewa amakuthandizani china chilichonse. Yeah guys, pamene popo tathana nayo description. Yeah, so pano tipitabe kuchani pang'ono ku ma settings komwe kuja tibwerebe pa channel. Chomwe tikupanga pano pasopano ndi pawoyamba pa count of residence. Now guys, poyambirirapo timayika count of residence komwe niyo mukhala kandi naku Malawi mukhala ku South Africa amene popo mukuyenda kuyikabe South Africa basi chifukwa china chilichonse chomwe mungapangire sign chikhala cha ku South Africa. Yeah, but muli ku Malawi ndiye kuti mukhoza kungosisa pamene popo ndiye kuti kubweresani maakaunti onse musankha Malawi pamene popo mangosankha chomwe komwe niyo muli. Yeah, mukatero ndiye kuti pamene popo. Yeah, ma keyword guys, keyword ineyo kwambiri kuti channel yanga wandi ndi ma channel awiri. Yeah, ina ndimapanga mchizungu, ina ndimapanga mchichewa. Ina sindipanga ndimangotenga zinthu zanthu kumapanga post ndipo nzothekaso kumatenga ma video anga kumangowapanga edit inenso kumapost sivutoso unless mina make nzakupangeni claim komanso sindikuona za phini zopanga claim kwa munthu ayo. Koma zotheka channel changa ndimatenga ma video channel china ndimapanga ma video anga, channel china ndimatenga ma video anga koma it's just the same. I think mawana sika pena pake sindozwa kuti munivesesa bwino but it's just the same. Yeah, the keyword guys, keyword is something kuti Malawi chomwe amakonda kodi anthu Malawi amakonda yani. Iweneyo mukamapanga channel chani muziziwa kuti channel chichi ngati mukupangira anthu ena akunja ndikuti ndi bwino koma pamene bonso mkhozo pita ku ChatGPT komwe kuja khozo kakupangirani china chilichonse. Guys, ndikuphunzitsani kuti ChatGPT timagwiritsa ntchito bwanji, ndikuphunzitsani simuzavutika kupanga zonsezi. Muzingopita kumene kuja mukatenga mawu aja kunoko kumazangowayika koma mwina mwake tisanapange zimenezozo ndiyankha kuti inuyo muziona kuti chomwe chikuchitika ku Malawi ndi chani, chomwe chili trend ku Malawi ndi chani mayone. Ngati panopa tikupita ku
kuchisango ndikuti mukabwera pa ma keyword iso ali kuma channel setting kuma setting kenako kuma basic info voyambirira pa channel po pamene pali ma keyword guys kopanda zimene zozo channel chazo sichingakwere or zitavuta maka or zitavuta zitatani keyword is a key. There's a keyword and there's a tag. Munthu akamasearcha chinthu nzomwe zimapangizwa kuti video yanu izipezeka or channel chanu chizipezeka. Ena anasebwa channel kalikali koma mpaka pano channel chija sichinatani sichinayamba kugwira ntchito. I mean anthu akapanga search sichioneka kuti ali ndi channel chifukwa cha ma keyword. The keyword is a key to success and tags and description. Yeah. So from a description apo guys timapanga chomwe chili trend ku Malawi kati panopa kuli Malawi politics kuli Malawi news kuli chakwera kuli apita mtani kandi anthu oti akutrenda ndekuti muzika Malawi trending news kuyika chinthu china chake Malawi music is always trending ndekuti mkhoza kuyika Malawi music nyimbo za ku Malawi tinthu mukamatiyika mukalemba Malawi music kena kamuzilemba go opena pake pali ka koma muzidina pa koma apo ndikuti kamene kajakalowa ngati imene ndingopanga example okay my example kachanchani basi zabwinobwino madala yeah mangopanga mnamake pa koma fika nimagwisa ntchito laptop ndekuti laptop sangavutika laptop amangoti enter kama nimafunika nipangire pa phone ayona ndio pa keyword timayika tina target oti kupanga trend pa nthawi imeneyo the keyword yeah guys tikachoka pamene popo ndikuti sinatere pompo ma video ndi ambiri kuti tifuna tiphunzitsane koma chomwe ndikufuna tatende ndipange comment ndi vuto lomwe tili nalo ane ase chikundivuta nchakuti ajani Google AdSense amene guys mukapanga channel chanu kuti muyambe kulandira ndalama chinthu choyamba mumafuna mpange link wa account ku Google AdSense. Google AdSense ni imene imatumiza ndalama ku banki kwanu asiya YouTube amatumiza ndalama ku banki kwanu imatumiza ndi Google AdSense ndi pala anthu ena kuti channel chawo mwina chili ndi ma 500 subscribers koma sanapange link the account zawo ku Google AdSense naluso ngati vuto limene mina mwake olo mina mwake ena ake anapanga chani guys kuti uyambe kulandira ndalama pa YouTube ngati sunapangepo zimakhala zovuta anthu ena amalipilisa akuti ndikupangira guys ine ndizikupangirani for free leta yomwe mumalandira kakoyamba imachoka ku United States imabwerera ku post office ndengati ndiwe munthu oti sunazipangepo sunalandirepo ndizinthu zokuvuta ngati neni mapanga ndekha basi kufusafusa mpaka zinatheka ndengati ena muli ndi ma 500 muli ndi machanchani ma 1000 subscribers koma simunayambe aku Facebook uso nanunso ndikupanga channel ndikupanga video yani ngakhale sinamaliza tapanga subscribe mundifuse comment section kuti Facebook tiyambire topic yanji chimozimozi za TikTok amene mina mange channel chanu muli ndi ma friends ambirimbiri mina 5000 koma simunayambe kulandirapo olota ife tiuphunzitsani kuti kodi mungamapange banji Facebook yanu kuti muzilandira ndalama komanso kuti muzitenga ma video ya anthu kumapanga post kumapanga edit kuti asakhaliso ndi copyright chimozimozi Facebook ndeta panga subscribe like komanso comment kuti tiziwe kuti kodi guys tipanga bwanji tiyenda motani next step yathu ikhala motani mmene mungandiwuzire ndi mmene ndingapangire video guys sure zikomo